Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Nos ta alabá bo, Señor. Rumannan bon tardi. Dios bendiciona bosan cada uno ricamente. Un placer pa nos ta hunto den e presencia di Señor pa nos ban alabá y glorifica y alsa e Rey di tur e reynan, e Señor di señornan. Aleluya. Laga nos lanta para hunto. Awe tardi nos ta saluda esnan na cas tambe. Bon bini huntu ku nos den e presensia di Señor. Sinti bo liber unda ku bo ta pa bo por glorifiká i bendishoná e Señor di tur. Laga nos entregá e tarea aki den man di e Señor Dios poderoso. O Tata Santu, awe tardi bo yunan ta bini bo dilanti. Señor, nos ta bini manera nos ta, ku zelo, ku anhelo, Señor, pa nos por risibí di abo, pa asina nos por alabá bo, nos por glorifiká bo i ensalsá bo, Señor. Tata, nos ta yamá bo danki pa bo amor, pa bo miserikòrdia, bo protekshon, bo bondat, Señor Hesus, ku ta riba nos, bo presensia ku ta den nos bida, o Dios Santu. Haleluya. Tata, nos ta alsá bo, nos ta duna bo tur onor i tur e gloria, i nos ta entregá e sirbishi aki den bo mannan santu, i nos ta bisa bo, Hasi di esaki Loke ku abo ke, Señor. Sea bendishoná i alsá den e nòmber di Hesus. Amèn. Aleluya. Nos ta sirbi un Dios grandi. Nos ta sirbi un Dios poderoso. I laga nos ban proklamá i gaba kon bon i kon grandi nos Dios ta. El agua en vino cambió. Al ciego la vista le dio, nadie como nuestro Dios. Él brilla en la oscuridad, vida nuevo nos das, nadie como nuestro Dios. Mi Dios es grande, mi Dios es fuerte, eres mas alto que cualquier otro, el sanador, grande en poder, mi Dios, mi Dios. Aleluya, nos Dios ta grandi. Nos ta adorá bo, Señor. El bria en la oscuridad. Vida nuevo nos das, nadie como nuestro Dios. Mami dice, mi Dios es grande. Mi Dios es grande, mi Dios es fuerte, Él es más alto que cualquier otro, el sanador, grande en poder, mi Dios, mi Dios. Mi Dios es grande, mi Dios es grande, mi Dios es fuerte, eres más alto que cualquier otro, el sanador, grande en poder, mi Dios, mi Dios. Aleluya! El agua en vino cambió, al ciego la vista le dio, nadie es como nuestro Dios. Él brillas en la oscuridad, brillas en la oscuridad y vida nueva nos das. Vida. Vida nueva nos das, nadie como nuestro Dios. Mi Dios es grande, mi Dios es grande, mi Dios es fuerte, Él es mas alto que cualquier otro, el sanador, grande en poder, mi Dios, mi Dios, mi Dios es grande, mi Dios es grande, mi Dios es fuerte, Él es mas alto que cualquier otro, el sanador, grande en poder, mi Dios, mi Dios. Si Dios, si Dios es por nosotros, ¿quién podrá detenernos? Si Dios es por nosotros, nada nos puede parar. Si Dios es por nosotros, ¿quién podrá detenernos? Si Dios es por nosotros, nada nos puede parar. Nada nos puede parar. Mi Dios es grande. Mi Dios es grande, mi Dios es fuerte, Él es mas alto que cualquier otro, el sanador, grande en poder, mi Dios. Our God is greater. Our God is greater. Our God is stronger. God, you are higher than any others. Our God is healer, awesome in power. Our God, our God is greater. Our God, our God is greater. Our God is stronger. God, you are higher than any other. Our God is healer, awesome in power. Our God, our God. Si Dios es por nosotros, ¿quién podrá detenernos? Si Dios es por nosotros, nada nos puede parar. Si Dios es por nosotros, ¿quién podrá detenernos? Si Dios es por nosotros, nada nos puede parar. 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 Aleluya. Hallelujah. Our God is greater. Our God is stronger. God, you are higher than any other. Our God is healer, awesome in power. Our God, our God. Hallelujah. Our God is greater. Our God is stronger. Nos ta sirbi un Dios grandi. Nos ta sirbi un Dios poderoso. Amen. Ku ta hasi lo imposibel bira posibel. Si nos konfiansa ta keda den dje, opstante tribulashon, opstante sirkunstansia, kiko ku bini, pasobra nos sa ku den dje nos ta fuerte, ku den dje nos por vense kada opstákulo ku presentá den nos kaminda. Aleluya! Danki, Señor. I ora nos eksperensi'é, nos un ke bèk. I've got my mind made up. I've got my mind made up and I won't turn back because I want to see my Jesus someday. I've got my mind made up and I won't. Because I want to see my Jesus. Someday. I've got my mind made up. I've got my mind made up, and I won't turn back because I want to see my Jesus someday. I've got my mind made up, and I won't turn back because I want to see my Jesus someday. Goodbye, world. Goodbye, world. I stay no longer with you. Goodbye, pleasures of sin. I stay no longer with you. I made up my mind to go God's way the rest of my life. I made up my mind to go God's way the rest of my life. Goodbye, world. Goodbye, world. Stay no longer with you. I stay no longer with you. And goodbye, pleasures of sin. I stay no longer with you. I made up my mind to go God's way the rest of my life. I made up my mind to Go God's way the rest of fire, fire, fire. Fire, fire, fire. Fire fall on me. Oh, fire, fire, fire. Fire fall on me. On the day of Pentecost, fire fall on me. On the day of Pentecost, fire fall on me. Oh, fire, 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 fire fall on me. Fire, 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 fire fall on me. On the day of Pentecost, fire fall on me. On the day of Pentecost, Fire fall on me. I've got my mind made up and I won't turn back because I want to see my Jesus someday. I've got my Mind made up, and I won't turn back because I want to see my Jesus someday. I am under the rock. Yes. The rock is higher than I. Jehovah hides me. Jehovah hides me. I am under the rock. Go tell my enemies I am under the rock. Jehovah hides me. I am One more time. under I am the rock. under the rock. I am under the rock. The rock is higher than I. Oh, yes. Jehovah hides me. I am under the rock. Go tell my enemies I am under the rock. Jehovah hides me. Awor nos ta bisa mas ku mas seguridat. I am under the rock. The Oh, yes. rock is higher The than rock I. is higher than I. Jehovah hides me. I am under the rock. Go tell my enemies I am under the rock. Yes, hallelujah. Jehovah hides me. I am under the rock. Go tell my enemies I am under the rock. Jehovah hides me. I am under the rock. Go tell my enemies I am under the rock. Jehovah hides. I am under the rock. I've got my Mind made up, and I won't turn back because I want to see my Jesus someday. I've got my mind made up, and I won't turn back because I want to see my Jesus someday. Mi ta sinti mi bon, mi ta sinti mi hopi bon. Kada bes ku mi alabá Kristu, mi ta sinti mi bon. Mi ta sinti mi bon, mi ta sinti mi hopi bon. Kada bes ku mi alabá Kristu, mi ta sinti mi bon. Mi ta sinti mi bon. Mi ta sinti mi hopi bon. Kada bes ku mi alabá Kristu, mi ta sinti One more time, mi ta sinti mi Mi bon. ta sinti mi bon. Hopi Mi ta bon. sinti mi hopi bon. Kada bes ku mi alabá Kristu, mi ta sinti mi bon. Oh, kada bes ku mi alabá Kristu. Mi ta sinti mi bon. Kada bes ku mi alabá Kristu. Mi ta sinti mi hopi bon. Ora mi alsa mi mannan i alab'é. Mi ta sinti mi bon. Ora mi bati mi mannan i alab'é. Mi ta sinti mi hopi bon. Ora mi alab'é, ora mi ador'é. Mi ta sinti mi bon. Ora mi alab'é, ora mi ador'é. Mi ta sinti mi hopi bon. Ora mi kanta pa Señor. Mi ta sinti mi bon. Ora mi zwaai mi mannan i alab'é. Mi ta sinti mi hopi bon. Ora mi zwaai mi mannan i ador'é. Mi ta sinti mi bon. Ora mi alab'é, ora mi ador'é. Mi ta sinti mi hopi bon. Kada bes ku mi alabá Kristu, mi ta sinti mi bon. Kada bes ku mi alabá Kristu, mi ta sinti mi hopi bon. Aleluya! Aleluya. Oh, bisa aki bo ta pasa den, pero bo sa ora sirkunstansianan bin. Ama mira esei komo testimonio. Testimonio den kas. Ora situashon ta komo tal, alabansa ta kai. Alabansa ta kai, alabansa tras di alabansa i e atmosfera ta kambia, e situashon ta kambia. I no importá e sirkunstansia, alsa bo bos i alabá Señor. Si bo ta akinan òf na kas, kiko bo por ta pasa den? Duna Dios e onra, duna Dios e gloria, duna Dios lokual e meresé, i bo sirkunstansia ta kaba. Pasobra kada bes ku mi alabá Kristu, mi ta sinti mi bon. Aleluya! Kada bes ku mi alabá Kristu. Mi ta sinti mi bon. Ora mi alsa mi mannan i alab'é. Mi ta sinti mi hopi bon. Ora mi alsa mi man i dun'é gloria. Mi ta sinti mi bon. Kada bes ku mi alabá Kristu, Mi ta sinti mi hopi bon. Aleluya! Alab'é sin kansa, ador'é sin stòp. I e sirkunstansia ta bira mihó. Amèn. Aleluya. Dios ta bon. Dios ta mas ku bon. Ta p'esei ora nos dun'é e lugá ku e ta meresé. Ora nos hasi nos mes ménos i laga e bira grandi. Oh, aleluya! Su maravianan ta bini na nos fabor. Su fabor ta faboresé nos. Aleluya! Su amor ta rondoná nos. Su presensia ta obra di maneranan asombroso. Oh Señor, ata nos aki. Yena nos, Señor. Rondoná nos ku bo bondat i bo miserikòrdia. Kubri nos ku bo sanger, Señor. Bo ta bon, Señor. Bo ta bon, Señor. Bo ta bon, Señor. I no tin un manera bo. Aleluya. Bo gracia ta causa pa mi cambia. Bo amor ta hala mi cerca bo. Bo ke pa mi ta manera abo i mi ta deleitá den bo fabor. Tur dia di nobo mi ta halsa mi bos i kantu alabansa na bo. Bo ta bon, bo ta bon, bo ta bon, i bo grasia ta eterno. Bo ta bon, bo ta bon, bo ta bon, i bo grasia ta eterno. O sí, Señor, nos ta adorá bo ku tur lokual ku ta den nos. Pasobra nos a eksperensiá bo di aserka i nos sa ku bo ta bon di bèrdat, Señor. Bo grasia ta kousa pa mi kambia. Bo amor ta hala mi serka bo. Bo ke pa mi ta manera abo i mi ta deleitá den bo fabor. Tur dia di nobo mi ta alsa mi bos i kanto alabansa na bo. Bo ta bon, bo ta bon, bo ta bon, i bo grasia ta eterno. Bo ta bon, bo ta bon, bo ta bon, i bo grasia ta eterno. Bo ta bon, bo ta bon, bo ta bon, i bo grasia ta eterno. Bo ta bon, bo ta bon, Señor, bo ta bon, i bo grasia ta eterno. Bo grasia ta eterno, bo amor, Señor, ta eterno, i bo misericordia ta eterno. Bo grasia ta eterno, bo amor, Señor, ta eterno, i bo misericordia ta eterno. Bo grasia ta eterno, Bo grasia ta i eterno. bo amor ta Bo eterno, amor, Señor, i bo misericordia bo misericordia eterno. Bo grasia ta eterno, Bo grasia ta i eterno. bo amor eterno, Señor, eterno. i bo misericordia Misericordia oh, ta eterno, eterno. i bo grasia ta eterno, Bo grasia ta i eterno. bo amor, Señor, Amor, Señor, i eterno i bo misericordia eterno. Bo gracia ta eterno, bo amor, Señor, ta eterno. O Señor, nos ta adorá Bo. Nos ta adorá Bo, Señor, nos ta adorá Bo, Señor. Nos ta bendishoná Bo, Señor. Bo amor ta pa semper, Señor. Bo amor ta pa semper, Bo misericordia ta pa semper, Señor. O sí, nos ta adorá Bo, nos ta adorá Bo, Señor. Nos ta adorá Bo, Señor. Nos ta adorá Bo, Señor. Nos ta bendishoná Bo nòmber. I nos ta duna Bo tur e gloria ku Bo ta meresé. Nos ta bendishoná Bo pa semper. Nos ta proklamá Bo Rei di tur. Nos ta proklamá Bo Señor di tur. Nos ta proklamá Bo e Dios di gloria. Oh, Bo amor ta pa semper, Señor. Bo grasia ta pa semper, Señor. Bo misericordia, Señor, ta pa semper. I Bo amor ta pa semper, Señor. Bo grasia ta pa semper. I Bo misericordia, Señor, pa semper. Gracias, Señor, Bo grasia ta eterno. Bo amor, Bo amor, Señor, ta eterno. Bo misericordia, Misericordia ta eterno. Bo grasia, Bo grasia ta eterno. Bo amor, Bo amor, Señor, Señor, i Bo misericordia. Bis'é awe nochi, Bo grasia, oh Dios. Sí, Bo grasia. Grasia ta Sí, eterno. Señor, Bo Bo amor. amor, Señor, eterno. Bo misericordia. Sí, ta eterno, ta eterno, sí, Grasia Señor. ta eterno. Sí, Bo amor, Señor. Señor, Bo eterno. misericordia. Misericordia. Sí, ta eterno. Bo grasia, oh Señor. Oh Señor eterno. Bo misericordia. Sí, Señor, Bo grasia ta eterno. Bo amor, Señor, eterno. Bo misericordia. Sí, ta pa semper. Gracias, Señor. Aleluya. Señor, nos ta deklará, Señor, ku e esfera aki den ta wòrdu kambia i transformá, Señor Dios. Aleluya. Nos ke duna honra i nos ke duna gloria, ku tur loke ku tin den nos, Dios. Aleluya. Nos ta deklará presensia den e tèmpel aki, oh Dios, aleluya. Reina riba alabansa i adorashon di bo pueblo, oh Dios, aleluya. Duna Dios tur honor i tur gloria, tur loke ku ta sali for di bo awe nochi, aleluya. Duna bo Señor tur honra i gloria, pasobra E meresé esaki, aleluya. Aleluya. Grasia ta eterno, amor Señor eterno, i Bo misericordia ta eterno. Bo grasia ta eterno, amor Señor eterno, i Bo misericordia ta eterno. Aleluya. Oh Señor, Bo presensia ta hasi diferensia den mi kas awe nochi, oh Dios. Bo presensia, Señor, ta trese transformashon. Ku nos ta disidí di alabá i adorá Dios, Tata ta krea e esfera riba kual abo por reina riba dje, oh Dios. Aleluya. Señor, awe nochi nos ta tuma e desishon di alabá i adorá Bo ku un kurason ku realmente, o Dios, aleluya, ke duna abo tur lokual ku Bo meresé. Abo so ta Dios. Abo so ta Dios, e promé ku tur kos haltu i elevá, ken por igualá? I awor den malu i den bon. Sí, oh Dios, aleluya. Abo so, abo so ta Dios. Abo so, Señor. Leva, ken por igualá? I awor den malu i den bon. Sí, oh Dios. Abo so ta Dios. Sí, Señor. E gobernador. No ta cambia. Bo ta moviendo. Sí, Señor Jesús. Niun hende por stop bo, asina mes bo ta. Bo no ta cambia. Bo ta moviendo. Sí, oh Dios, aleluya. Niun hende por stop bo, asina mes bo ta. Bo no ta cambia. Bo ta moviendo. Niun hende no por stop. Niun hende por stop bo. Asina mes bo ta. Asina mes bo ta. Bis'é un bia mas. Bo no ta cambia. Bo ta moviendo. Sí, Señor. Niun hende por stop bo. Sí, asina mes bo ta. Abo so ta Dios. E promé ku tur kos. Tuma un momento i adoramos Dios, aleluya. Tuma un momento i alab'é, glorifik'é. Sí, oh Dios, awor den malu i den bon. Abo so ta Dios, e gobernador. Abo so ta Dios. Promé ku tur kos. Sí, Señor, aleluya. Haltu i elevá. Risibí nos adorashon awe nochi, oh Dios. Risibí nos alabansa na bo trono, oh Dios. Den malu i den bon. Abo so ta Dios, e gobernador. Aleluya. Sí, oh Dios, abo so ta Dios i no tin pa igualá ku bo, Señor Jesús. Den bo propio palabranan awe nochi, duna bo Dios honor i gloria. Den bo propio palabranan awe nochi, alabá i glorifiká bo Dios i lubidá tur kos rondó di bo. Sa ku Dios ta presente, e ta biba riba bo alabansa, e ta biba riba bo, aleluya. Si awe nochi bo tuma desishon di laga tur kos un banda i konsentrá i mira bo Dios komo Dios riba tur kos, aleluya. Mira bo Señor komo Dios riba tur. No laga nada stroba bo awe nochi di alab'é. No laga nada awe nochi stroba bo di duna bo Dios tur honor i gloria. Aleluya. Aleluya. Oh, dun'é gloria, dun'é gloria. Dun'é tur loke e meresé. Aleluya. Oh, nos ta alabá, Señor. Bo sa tin bia bo tin ku djis lubidá tur kos rondó di bo. Aleluya. I duna bo Dios e honor ku e meresé. Lubidá bo problema, lubidá bo situashon i djis konsentrá i mira kon grandi Dios ta. Señor, bo ta maravioso. Bo ta haltu i elevá, Señor. I Señor, ta p'esei nos ta inkliná nos mes dilanti di bo trono, Dios, i duna bo tur honor i tur e gloria, pasobra abo meresé, Señor. Abo e Alfa i Omega, o Señor. Abo ku meresé tur lokual ku tin den nos. Bo nomber sea halsá i glorifiká. Sea bendishoná, Señor. Sea bendishoná, Señor di tur. Sea bendishoná, o Dios. Aleluya. E gobernador. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Si e ta Rey, dun'e gloria awe nochi. Aleluya. Si e ta bo Señor awe nochi, dun'e alabansa, dun'e tur lokual ku e meresé. Aleluya. Digno bo ta, Señor. Aleluya! Gloria, gloria, gloria. Nos ta alsa bo i nos ta bendiciona bo, Señor. Digno, digno bo ta, oh Dios. Aleluya. Ki dushi ta pa alaba i glorifica e nomber di Señor. Aleluya. Bo milia awe nochi di e kas di Señor, ku e pas i e goso di Señor yena i brota i sali for di bo kurason bin afó. Wak esun man di bo bis'é, No stroba mi di duna mi Dios honor i gloria. Aleluya! No stroba mi i no laga ningun sirkunstansia stroba bo awe nochi di duna bo Dios tur lokual ku e meresé. Aleluya! E ta digno. I Esun meresé tur onra i gloria. Ta bisí nos ta alab'é. Ta bisí nos ta glorifik'é. Amèn. I ora bo ta alabá i glorifiká e nòmber di Señor, keré mi, bo tin un kurason ku ta kontentu, bo tin un smile di djaki pa aya. Na e momentu ku bo ta alabá Señor, bo ta lubidá ku bo potmoni ta bashí. Ora bo ta duna Señor honor i gloria, bo ta lubidá ku bo ta tin un problema aworatu ei. Ora bo ta duna Señor honor i gloria, bo ta lubidá tur bo sirkunstansianan i bo ta konsentrá i mira ku bo Dios ta mas grandi ku kualke sirkunstansia ku bo por ta pasando dor di dje. Haleluya! No tin nada ku por stroba bo awe nochi di duna bo Señor honor i gloria, pasobra t'e ta Dios, e ta Señor. Haleluya! Bo sa ku ora Dios pone algu den bo, un tin ken pa stòp bo pa kit'é, bo sa? Kuantu di bosan a yega di haña bo den un situashon kaminda bo ta tin gana di baila manera David? Pero e sirkunstansia rondó di bo, e wowonan rondó di bo, e judgmentalnan rondó di bo, tabata stroba bo di laga lòs den e presensia di bo Dios. Hallo, mi ta papiando ku algun persona aki den awenochi? Bo sa tin bia bo tin gana di laga los, dal un par di paso di ballet, bo tin gana di drai rond. Pero, pero bo ta para einan, bo ta, bo laga e koki los. Wak bo bis'é, bis'é, ora bo laga los, Dios tambe ta laga los riba bo bida. Mi ke siña bo algun kos awenochi. Bo a wak e título di e mensahe djawenochi? Ki kiko ta? Òf a bin djis pa bin numa? Laat mi bin, yo ta tòg mañan. Wikènt aki ta largu, no tin nada di hasi. Mi bin bin wak e hòmber chikito ei atrobe. Kon e ta? E influensia di adorashon. E influensia di adorashon. Ke men di adorashon tin influensia riba mi bida. Adorashon tin influensia den mi manera di ta den e presensia di Dios. Alabansa i adorashon tin un influensia riba mi. E ta hasi algu ku mi, mi no por keda e mesun kos. Bo sa ora bo ta kansá i kargá i bo alabá e nòmber di bo Dios i bo duna bo Dios honor i gloria, bo sa ki ta pasa? Algu ta kuminsá sosodé den bo bida. Bo sa, for di chikitu m'a gusta, mi a gusta músika. I for di chikitu mi mi ta mi ta den dje. I mi ta kere for di chikitu Señor a apartá mi tambe pa su honra i gloria. El a skapá mi for di hopi kos ku mi no a kue rumbo robes. I den e momentu ku mi mes por a skohe tambe, mi a skohe p'e. Pero promé ku esei, hende por hasi influensia tòg, nan ta hinka bo aki, hinka bo ayá. No tin nada malu den sierto kosnan, pero hopi bia ta asina e ta kuminsá i e ta desviá bo for di e yamada ku Dios tin riba bo bida. I for di chikitu mi tabata tin e oportunidat di di por a eksperensiá diferente áreanan, tantu musikal i alabansa i adorashon den mi propio bida. Tabata e momentunan ku mi tabata usa esaki pa mi por fortalesé mi mes. Por tabata mira mi subi awe, bo sa, ta e por hasi koi tambe. M'a kuminsá den iglesia tokando esaki. Despues dje nan nos a bai pa e piano, despues di piano nos a kuminsá kanta. Ke men di e ta Sí, sí, ta tin bailamentu tambe. Sí, komo no. Mi tin bèrgwensa di bisa esei. Bo sa ki ta dushi? Ora bo por laga lòs dilanti di bo Señor sin tene kuenta ku hende. Pasobra ora bo sali fecha aki den bo bai, e hende no ta sintá huntu ku bo pa bisa bo, Bon preokupá bo. Pasobra tin bia nos mester di kosnan pa yuda nos laga lòs. Pa wak kon leu nos ta yega awenochi. Amen. Habri ku mi den Daniel tres, nos ta ban lesa for di versíkulo unu. E historia aki no ta deskonosí pa nos. Daniel unu, nos ta lesa for di versíkulo unu. I si bo tine, bisa mi un amèn i ya nos ta dal bai mesora kuné. Esunnan tambe ku ta sigui nos na kas kaminda bo ta, Dios tambe bendishoná bo awenochi i ku Señor yena bo bida ku algu nobo, algu fresku awenochi. Amèn. Daniel tres nos ta lesa for di versíkulo un i e ta bisa, Un dia rei Nebukadnesar a ordená pa traha un estatua di oro ku un altura di trinta meter i un anchura di tres meter i a laga pon'é den sabana di Dura, den provinsia Babilonia. Pa inaugurashon di e estatua, el a laga yama tur gobernador, hefe, kansier, konsehero, tesorero, hues i minister, den un palabra tur funshonario haltu di e provinsianan. Nan tur a bini huntu pa a pa e inaugurashon i a bai para dilanti di e estatua. E maestro di seremonia a bisa na bos altu, Atenshon! Hende di tur pueblo, nashon i idioma, asina boso tende zonidu di kachu, fluit, siter, lira, arpa i tur otro sorto di instrument di muzik, boso mester tira boso kurpa bou na suela i adorá e estatua di oro ku rei Nebukadnesar a laga traha. Lo benta tur hende ku no tira nan kurpa abou na suela i adorá e estatua imediatemente den kandela feros di fòrnu. Asina ta ku hende di tur pueblo, nashon i idioma a tira nan kurpa abou na suela i adorá e estatua di oro di Nebukadnesar a laga traha. Asina nan a tende zonido di e kachu, fluit, siter, lira, arpa i tur otro sorto di instrument di muzik. Ora mi wak esaki, awenochi mi ke para ketu na e pasahenan ku nos ta lesa kinanan di e tres hoben hebreonan aki i tambe di e imágen di ku Rei Nebukadnesar a laga traha pa asina nan hendenan por a adorá esaki. I bo ta mira kon di un manera òf otro e personanan aki a haña un mandamentu i na momentu ku algu sosodé nan tin ku djis adorá. Bo ta mira mesora kon hende fásilmente. tin e nesesidat spiritual pa adorá algu. I fásilmente tambe nos por adorá e kos ku ta robes. Fásilmente tambe nos por hasi e lokual ku ta inkorekto. Kuantu di nos a a mira òf laga nos pone asina aki, den ki sentido nos ta papia di adorá algu? Ora bo ta papia di adorá, bo ta papia di entregá bo kurason, rekonosé ku e kos ei ta e kos di mas grandi, e kos ei ta e kos di mas importante pa bo. E lokual ku bo ta adorá ei ta e sènter di bo bida. Bo ta lanta meinta, pensa riba dje. Drumi anochi, ta e lastu kos ku bo ta pensa riba dje. Ke ta bo outo? Bo kas? Bo kasá? Bo yunan? Bo trabou? Kiko ta e promé kos ku bo ta lanta pensa riba dje? Kiko ta e lastu kos ku bo ta bai drumi na bo mente kuné? Adorashon ta algu masha spesial, e ta algu ku ta spesialmente pa Dios. Bo ta ei? I kiko e enemigu ta buska moda di hasi? E ta buska moda di hòrta esaki. E ke kita esaki pa abo por legumai di adorá i alabá Dios, pa bo por alabá i adorá tur sobrá kosnan ku tin. Ora nos lesa e versíkulo aki, bo ta tende ku òf pa djis duna bo Algun informashon èkstra. E hebreonan ku tabata tin e nana no tabata e tresnan so ku a keda pará, tatin mas meimei di e otronan. Pero e Palabra di Dios ta siña nos ku tres ta keda pará. Kon bin? E otronan no tabata sa mihó? Òf miedu òf influensia di otro? Hopi biaha nos ta bira indiferente pa ku e kosnan di Dios. Nos ta preferá di tuma tantu tempu pa hasi tur sobrá kos, ménos pa Dios. Bo ta kòrda ora e ántes ayá, ora bo ta bai, bo ta para den sol òf e meinta te anochi, riba pia? Hisa man, baha man. Bo ta kòrda? Anta awor aki nos ta kanta dos, tres kantika ya nos ta kansá. Indiferente dilanti e presensia di bo Dios. Nos ta bai òf nos tabata bai. Nos tabata bai lugánan kaminda bo ta tuma orasnan riba dje. Anto ora bo yega kas, doló i pia. E spai ku bo a bisti a kansa bo henter anochi, pero bon kite bo a keda kuné pasobra mester keda dèftig. Bo a yega morti kansá, pero ora bo a yega kansá, bo argumentu ta, M'a pasa bon. Bo ta kòrda? Pero awendia ora nos ta tuma por ta mei ora di alabansa i adorashon, nos no ke ni skit. Indiferente dilanti e presensia di Dios. Nos ta indiferente den e sentido ku nos ta tene kuenta muchu ku hende en bes di tene kuenta ku Dios. Nos no ke baila laga los pasobra nos no. Laga, dikon ruman ta move tantu asina? Dikon e ta hasi tantu druk asina? Ta dikon e ruman ta kanta asina duru? E ta kanta ni nechi. Ta di, Ruman, e ta kanta mas duru ku esun ku ta guia. Ruman, mihó bo sinta ketu, relax. No, no. Bo ta bira muchu, nos ta kuminsá hinka nan bou di e nòmber fanatik. Bo ta ei, ruman? E ta muchu fanatik. Ora bo ta baila muchu, move muchu, bo ta fanatik. Ora bo ta alabá muchu, hisa muchu man na riba, bo ta fanatik. Ora bo ta kanta demasiado loud, fanatik. Awor mi ta kere bay deze bo mester sa cu ora bo mira e homber chikito aki presenta e ta fanatic di Dios. Mi ta poco bon chinchero pa mi Dios, si. Esnan cu conoce mi conoce mi. Con por laga? Pa mi Dios tur cos. Pero bo sa kiko ta pasa? Nos ta tene kuenta muchu ku hende i kiko hende ta bisa nos i nos ta wòrdu influensiá dor di hende. Tabata tin tres ku a keda pará i e sobrá nan unda nan a keda? Tur hende a buig, awor bo ta wak ken ken mas ta buig. No, ku hende bai den kandela si. No, man awor aki no, no so por forte kos ei. Si nan tin ku drenta awe nochi aki tur nan pistol ku tur tipo di kos i bisa tur esnan ku ta sirbi Kristu para dilanti. Kuantu hende lo bin dilanti? Meneer, sorry, ami ta kowon m'a bin di bishita, m'a un invitashon awe. Normalmente mi sa bin, m'a bin awe di bishita. Esunnan ku a guia, no, ami, ami no. Bo ta ei? Kuantu di nos realmente lo bisa, Ami lo para pa Kristu, no matter what? Pasobra pa bo yega na e posishon ei, e ta kosta bo algu. L'e kosta bo algu. L'e kosta bo pa bo pèrdè bèrgwensa. So bibia dikon nos no ta ekspresá di Dios? Pasobra nos tin bèrgwensa. Nos tin bèrgwensa di kiko hende ta pensa, kiko hende lo bisa di nos. Tur hende a bini huntu i nan tabata kla pa bùig. I na momentu ku nan a tende tur e zonido di tur e instrumentunan aki, nan a inkliná nan mes pa adorá un kos ku por ta nan no tabata sa miñó, pero meimei di nan tabata tin algun ku sí tabata sa, i nan a skohe tòg pa bùig. Bo sa ku na momentu ku ku bo ta den un situashon asina ei, hende lo kuminsá wak bo. Hende lo kuminsá wak, a, a, unda Dios e ta bisa e ta sirbi? Unda su Dios a keda? Bo sa na momentu ku bo disidí di adorá bo Dios, hende lo wak bo. Dikon? Pasobra pa bo adorá Dios, esei ta un eskoho personal di bo. Mi por sinta duna bo un predikashi awe nochi, pero e eskoho final ta den bo man pa bo por adorá bo Señor. Pa bo por duna Señor tur lokual ke meresé. Niun hende no por obligá bo, pero ta un un eskoho propio. Hende lo wak si realmente lo bo buig pa tur kos òf lo bo buig solamente pa bo Dios. Pasobra ora bo kuminsá buig pa tur kos, tur kos lo dirigí bo bida. Ora bo disidí di buig pa tur kos, tur kos lo tin te zeggen den bo bida. Pero na momento ku bo bisa, Lo mi buig solamente pa Dios, ta Dios lo tin e último palabra den bo bida tambe. Ta Dios ta e úniko ku por bisa kiko lo sosodé ku bo, sí òf nò. Dikon? Pasobra bo a skohe pa buig solamente pa bo Señor. Ora nos ta papia di adorashon, adorashon mester bira un kos genuino. E tin ku bira un kos di bo. E tin ku bira un kos original di bo i no un imitashon di hende. Bo sa ántes ora mi tabata bai iglesia i mi ta kòrda tabata papia tokante, no, bo tin ku bo tin ku resa den lenga. Sa kuantu di bo sa yegi mak mi? Ante temporada mi ta hopi mas chikí. Dios mi ta komprondé kos kende nan ta bezig kuné mashá. Sa bo ta, anto bo ta, bo sa e e gana di mi tambe ke. Dios mi, segun mi ta para banda di nan, mi ta kapta un tiki dje esei, an esei di kuri, ta tende kuri, esei di labashanti, mi ta kohe labashanti. Anto mi wak mi tende un un nobo, un nobo. Baba, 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 ah, ta un tui. Mama ku esei tambe m'a pone serka. Anto despues mi ta ban, mi ta kuminsá ripití e tres tai. Kuri laba shanti baba baba. Kuri laba shanti ba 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 ba. Ta spera ke kota bon, ta zona bon si pasobra ata tur un par ta bai. Anto hopi biaha nos ta imitá otro sin laga e Spiritu Santu di Dios hasi su kos original den nos bida. Nos ta imitá otro su manera di kanta. Ey, e ta kanta bon asina, mi tambe ke bai purba kanta haltu. E ta kanta asina, mi tambe ke hasi. E ta baila asina, mi tambe. Mi tambe, mi tambe, mi tambe. Wak bo ruman bis'é, sea original, pasobra Dios a krea bo úniko. Haleluya! Dios a kria bo úniko, manera bo ta ei, no tin dos. I danki Dios no tin dos di bo. Amen. Hopi bia mi tambe ta wak mi mes, mi ta bisa mi kasá, imaginá bo mi ta tin un ohochi, mi ta bisa mi basta. Bisa mi no. Pasobra mi ta imaginá mi mi yunan ku un tata manera abo i un tio manera bo, nos no sa unda nos lo a bai. Pero great ora bo ta bo so, bo ta original. I ora bo ta original bo mester ta un trendsetter. Mi ta hasié, esun ku ke bin mi tras bin mi tras, pero mi ta hasié pa mi Dios por haña honor i gloria. Bo sa ku ora bo ta alabá bo Señor, bo tin ku kuminsá lubidá tur kos ku tin rondó di bo, no? Hey, mi di bo tin ku kuminsá lubidá tur kos ku tin rondó di bo. Esei ke men di ku na momentu ku bo ta alabá i glorifiká e nòmber di bo Dios, bo tin ku lubidá bo sirkunstansianan, maske tin biaha ta difísil. Pero bo tin ku pèrdè bo mes den e presensia di Dios. Pasobra bo sa ora bo pèrdè bo mes, bo ta lubidá, bo konosé e kosnan di laberintonan ei? Bo ta drenta un kaminda, anto segun ku bo ta kana bo ta bai, pero bo no sa bèk di unda bo a bini. Asina bo tin ku drenta den e presensia di Dios. Drenta, anto bai bai pèrdè. Pero ora bo ta bai bai pèrdè, no karga e kosnan bin kuné huntu ku bo. Laga nan na porta i afónan. Bisa nan, Bosan keda kinanan. Keda aki, i i mi ta bai buska, mi ta buska un kos tremendo paden ei. Si mi sali, bosan a bai, gloria a Dios. Si mi sali, bosan te, lo mi gaña kèns hasi manera ta di mi. Bo ta ei? Pone un banda i bisa Dios, tuma over den mi situashon. Laga tur lokual ku tin den mi duna bo honra i gloria. Haleluya. Awe nos por mira Sadrach, Mesach ku Abednego, nan no a buig pa nada otro pero a tuma un desishon di para firme pa nan Dios. Tin bia bo ta para bo so, pero lo bo tin ku para bo so i bisa, Lo mi no buig huntu ku e multitut, lo mi para pa mi Dios. Lo mi no hasi lokual ku multitut ta hasi, mi ta hasi lokual ku mi Dios ta verwagt di mi pa mi hasi. I tin biaha no tin kosnan ku lo wòrdu kitá for di bo pa bo siña para. A desei esun di mas difísil. Ora bo tin ku para bo so i siña rekonosé ku Señor abo so ta mi forsa. Abo so ta mi refugio. Abo so ta mi tur kos. Pasobra ora bo kuminsá siña esei, lo bo tei pa bo por sostené otronan den bo banda. Ora bo sa ku ken bo Dios ta pa bo, haleluya! Ora bo a pasa dor di e e eksperensia ei pa ku bo Dios, bo sa ku tin niun hende por bin konta bo ken Dios por ta pa bo. Bo mes por habri boka i bisa, Mi Dios ta grandi, mi Dios ta maravioso, no tin ningun manera mi Dios, aleluya! Pasobra mi sa over di kiko mi ta papiando di dje. Ta tin momentunan den mi bida ku mi tabata tin hopi hende rondó di mi. Mi sa si a bai yega i pasa dor djesei. Bo tin hopi hende pero ta manera niun no t'ei. Bo tin hopi hende pero niun no ta komprondé e e e profundidat di bo kurason. I na e momento e Señor ta bisa, Bini manera bo ta. Bin manera bo ta i ami lo duna bo sosiego. Ami lo hiba bo na e riunan di awa bibu. Haleluya! Ora bo tin un adorashon genuino, esaki ta kuminsá revelá su mes. Pasobra hende lo kuminsá wak. Si nos lesa na versíkulo diestres. Daniel tres, versíkulo diestres. Laga nos lesa for di 12. E ta bisa, E hòmbernan hudiu ku bo a enkargá gobernashon di provinsia Babilonia, esta, Shadrach, Mesach ku Abednego, no a hasi kaso di bo mahestat. Nan no ta onra bo diosnan, i nan no ta adorá e estatua di oro ku bo a laga traha. Un rabia a drinta na Nebukadnesar, el a manda yama Shadrach, Mesach i Abednego. Ora a hiba e tres hòmbernan aki serka dje, el a puntra Shadrach, Mesach i Abednego, Ta bèrdat ku boso no ta onra mi diosnan i ku boso ta nenga di adorá e estatua di oro ku mi a laga traha? E mi pregunta ta, no, ki nan a kabi bisa bo awoy anto? Nan a kabi bisa bo ku nan no a buig, tòg? Dende di kon bo ta bolbe puntra atrobe? Bo sa ku ora un kos ta okey e ta okey, pero ora bo hasi un kos robes, bo nobo ta kore mesora. Niun hende no sa ku bo ta ei, pero na e momento ku bo a faya, tur hende konosé bo. Tur hende sa, Ahan, anto mi ta sus, nan ta sospecha nada. Nan no sa bo nomber, ni bo adres, ni sa di unda, nada. Pero di ripiente tur hende sospecha, tur hende ta sa, berdad ta p'esei. Nan ta bai buska tur tipo kos pa link kuné, etcetera, etcetera. Shake it off. Ora bo yega para, no tene miedu di niun komentario ku bo ta tene. Si bo para pa bo Dios, Dios lo take care di bo. Ora bo para pa Dios, bo no mester preokupá bo kiko ta wòrdu papiá. Bo mester preokupá bo kiko Señor ta manda bo hasi, kiko Señor ta bezig ta hasiendo den bo bida i ken abo ta pa bo Dios. Aleluya. Ora bo sa ken bo ta pa bo Dios, aleluya, lo bo no wòri bo ku apsolutamente Net net nada. Pasobra adorashon esaki ta obedensia na Dios. Ora bo ta bezig ta adorá, bo ta bezig ta obedesiendo Dios. Lo bo adorá Señor ku henter bo kurason. No ku mitar, no ku un pida, no ki ora ku bo haña smak, no e momento ku bo sa kiko ta duru na e momento di mas duru pa bo por obedesé Dios i hasi lokual ku Señor ta manda bo hasi. I bo sa na ki momento esakinan ta bini? Na e momentunan ku hopi biaha bo ta pasando dor di momentunan mas difísil. Mi sa si bo a yega di tende esaki òf bo a tend'é òf nan a yega di konta bo tambe por ta. Ta tin un temporada ku ami i mi kasá nos a pèrdè un di nos yunan. Ante e temporada ei e pastor ku mi tabata huntu kuné ta bisa mi, Everon, bo ta kòrda ku bo tin ku guia alabansa, no? Si e pastor aki su kabenta bon, no? Bon sa ki dolor mi tin. Bon sa kiko mi ta pasando dor di dje. E temporada mi tabata bai un estudio tabata kuater ora pa kore bai, kuater ora pa bin bek atrobe. Ora mi drenta den outo na kas mi ta fuerte pa mi kasá, no kos ta bai ta oké, pero ora mi drenta den outo mi ta basta na yoramente kuater ora sigui bai ariba. Yega skol limpia wowo, bai sinta tuma lès, bin bek atrobe bolbe drenta den un non. Yega kas limpia wowo asiki, pastor ta enkurashá mi, mi ta bole bai yen yen speed. Bai paden sega mi kasá. Enkurash'é. Tur kos lo sali bon pa esnan ku ta stima Señor. Maske na e momento mi mes no ta kere, mi mes no ta sinti, mi ta sa kiko e versíkulo ei tin, ki ki balor agregá e tin den e situashon ei pa mi. Mi a bisa Señor, Bo sa, mi ta hasi tur kos si Bo skapa mi yu. I mi a hasi tur kos, tòg mi a pèrd'é. Mi di, Señor, mi ta kla ku bo. Mi ta kla pasobra bo ta haña ku mi meresé esaki. Anto pastor dje banda bisa, Kòrda bo tin ku guia alabansa. Ma bai numa. Mi kasá di, ami sin ta bai niun kaminda. Mi di ku ni mara bo kasá ku mi tampoko no ke bai niun kaminda. Pero la mi bai numa. Mi ta toka piano rumannan, mi ta toka anto mi ta yora, yora henter sirbishi. Ora mi a kaba ku tur esei, pastor a bisa, Hopi bon. Mi di, E hombre aki no tin kurason. Ora mi a kaba ku nos ta segi bai kas di. Otro siman ku Dios ke, bo tin e tema di bo predikashi? Ma wak mi di, No. Awor si mi ta konvensí ku e pastor aki no ke mi bon. Mi ta konvensí ku e hòmber aki realmente, nan ta bisa, un guardadó di karné tin ku kuida e karné, tòg? Mi tabata sinti kon mi kueru ta wòrdu feitá, kon ta wòrdu traha un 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 schedule pa mi bai matadera. Mi tabata sinti manera ta kaba mes yegi kaba ku mi. Anto bo sa kiko ta e kos ku ora mi ta bezig, mi di laga mi obedesé numa. Mi a disidí di kuminsá ku e predikashi, e predikashi, predikashi, anto mi ta kada bes mi ta tende e título ta bin dilanti. Bon por rei kiko e título ta? Dios ta bon. Mi di no, Señor, bo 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 por hasi un kos asina aki. Mi a bai, mi a bai prediká sin forsa, sin gana, sin ni un tiki smak. E dia ei normalmente bo sa mi ta un poko mas jolly, un tiki mas para gewoon seku seku asina aki hiba e predikashi. Awel rumannan e seku seku ku ami ta trata hiba e predikashi ei segun mi ta tin mas tantu hende ku a bin dilanti na momento di ministra e dia ei. Na kabamentu di e predikashi tur hende ta, Homber pastor e predikashi e palabranan ei a toka mi bida. Mi ta Señor ègt bo ta serio ku e kos aki? Mi tabata kla pa hala atras. Pero na e momento ei, awor aki mi por bisa bo, tur kos ta obra pa bon pa esnan ku ta stima Señor. Pasobra na e momento ei mi no tabata komprondé e proseso. Na e momento ei mi no por a komprondé i mi no por a relatá mi mes ku e pastor. Na e momento ei mi no tabata sa kiko mi sinti, rabia, goso, kiko ta e kos, mi desapunto, kiko ta e kos ku mi tin ku sinti. Kuantu di nos a yega di primintí Dios un kantidat di kos? Dios, mi ta hasi tur esaki, anto esaki so mi ta pidi bo. Hisa bo man awe. Bo no tene bèrgwensa ruman, mi tambe hasié. Mi ta hisa dos. Ya bo ta sinti bo enkurashá awe nochi. Mi ta hisa dos. Yega di bisa, Señor Tata, mi, mi ta bai hasi tur esakinan, anto abo tin ku hasi djis esaki so pa mi. Pero bo sa kiko ta pasa? Na momentu ei por ta e kos no ta wòrdu kumplí i lo bo no komprondé ta kiko. Pero un kos mi ke enkurashá bo, den tur e proseso aki nunka stòp di alabá i adorá bo Dios. Pasobra na momentu ku bo stòp, na momentu ku bo para, e enemigu lo haña kaminda pa e sigui hinka mas kos den bo. Bo ta mira ta dikon Dios no a kontestá bo? Bo ta mira ki tipo di Dios e Dios ku bo ta sirbi ei ta? Bo ta mira ku e ta laga bo na kaya turbiá? Pero na momento ku bo kuminsá bisa, Mi Dios ta bon apesar di, mi Dios ta bon apesar ku mi kondishon ta asina aki, mi Dios ta keda Dios. Apesar ku mi bida ta asina aki, mi Dios ta keda Señor riba tur. Haleluya! Maske mi kondishon finansiero no ta esun di mas mihó, pero mi Dios ta keda Jehova Jireh. Haleluya! Mi ta keda proklamá esaki na momentu ku bo kuminsá duna Dios e lugá ku e meresé. Haleluya! Bo ta krea un trono p'e i riba e trono aki e ta kuminsá reina. Pero hopi bia nos ke forma un banki chikí pa Dios por sinta riba dje den huki ei, anto ke sa ku e por ehersé su reinado riba esaki. Hallo. Nos ta kontentu ku Aleluya, Kristu ta Rei, E ta den bo, E ta den mi, Aleluya, Kristu ta Rei. Ki ora ta kaba anto? Aleluya, Kristu ta Rei. Ku ta kanta tantu asina anto? Do kantika mi ta sufisiente to. Aleluya, Kristu ta Rei. Aleluya. No, pero e ta sali fo'i bo kurason ku Kristu ta Rei. Pasobra si Cristo ta Rey, bo ta bisa, Señor, tuma over dje situacion cu mi ta asina hansha pa mi bay cas bay handle cune. Señor, si bo ta Rey di tur, bo ta tuma over den mi bida, apesar di tur circunstancia di mi bida. Rumannan, awe mi por papia y mi por bati riba mi pecho bisa bo, mi Dios ta bon apesar di. Mi ta tine fácil tur momento. Mi ta tine semper pone en bandejas. Manera ta bisa así, ay, muchi misanan, e muchi misanan e tine fácil. Bo sa ken tine duru? Ta e muchi misanan. Laga mi bisa bo, e yunan di bosnan ku a nase den iglesia ku nan no a konosé nada, hasi orashon pa e muchanan ei pa Dios por warda, kuida i guia nan pasonan. Ami por bisa bo, mi no a konosé nada otro ku bai iglesia ku tamburein, batié den man. Mi no a konosé nada otro, mi konosé niun dje bandanan, mi konosé nada, mi konosé fiesta, mi ko, no ruman, mi konosé samenkomst, mi konosé bijeenkomst, mi konosé bidden, mi konosé Mi Dios ta bon, e ta grandi i poderoso, no tin nada ku mi Dios no por. Esei mi a konosé ruman. Mi n konosé nada otro. Anto mi ta yama mi Dios danki ku El no a duna mi oportunidat di konosé nada otro. Pasobra ora bo konosé algu otro, ke ta hasi ku bo? E ta kuminsá besmet bo tiki tiki. E ta kuminsá kome tiki tiki na bo kurpa. E ta kuminsá kome tiki tiki na bo. I sin ku bo sa bo ta den e. Haleluya! Pues si bo tin yu. Ku bai lant'é den e kaminda di Dios, no rabia kuné ora e kuminsá burdugá, hasi orashon p'e. Bai na bo rudia i bisa, Señor, e enemigu ta kita su man for di riba su bida. Yama Señor danki, glorifiká e nòmber di Señor i keda kontentu i alsa e nòmber di Dios. Pasobra Dios tin un plan ku su bida. I su plan ta sí i amèn. Aleluya! Ora bo ta bezig ku adorashon, esaki ta envolví un seguridat, seguridat di ken bo ta, e seguridat di ken Dios ta den bo bida. E ta e konvikshon di bo sa ku e Dios ku mi ta alabá i adorá aki no tin otro manera e Señor ku mi ta sirbi aki. E Dios ku mi ta alabá i adorá aki no tin manera e Haleluya. Ora nos ta adorá Señor, esaki ta influenshando bo bida? Pasobra kada momento ku mi ta sinti mi swak i mi drenta den adorashon i alabansa, ora mi sali bèk mi ta sali renová ku forsa nobo. E situashon ta mesun kos sí, e teinan ta para ta wak mi. Pero e diferensia ta ku ora mi a sali, mi sali kabes abou, mi a sali kabes ariba i mi ta bezig ta wak Señor. Mi ta bezig ta wak Su gloria. Mi ta bezig ta wak Su man move. Amen. Kuantu di nos ta kere awenochi ku Señor ta kapas pa hasi algu nobo den bo bida? Kuantu di bosan ta kere esaki realmente? No, no, no pa protokòl òf kustumber, pero kuantu di nos realmente ta kere ku Dios por hasi algu nobo den nos bida? Mi ke bo lanta para awe nochi. Djis subi un tiki mas tantu pa mi. Aleluya. Voy a adorar. Den e kansion ki ta bisa. Voy a adorar. Voy a adorar, voy a adorar, sé que algo sucederá. Esei e ta bisa. Voy a adorar. Ora mi adorá Dios, algu lo pasa. Voy a adorar. Ora mi adorá Señor, algu tin ku sosodé. Voy a adorar. Sé que algo sucederá. Sucederá. Proclam'é bis'é. Sucederá, sucederá. Sucederá. Sé que algo sucederá. Sucederá. Si bo ke pa Dios hasi algo den bo bida awe nochi, mi ke pidi bo bin dilanti, mi ke hasi orashon pa bo. Mi ke konfia Dios ku kada momentu ku bo tuma e desishon di adorá Dios, glorifiká su nòmber, algu lo sosodé den bo bida. Nos ta sali for di e rutina awe nochi. Nos ta sali for di e protokòl di tur bia asina aki, asina aki. Awe nochi mi ke konfia Dios pa algu nobo den bo bida. No bai para wak manera e hebreunan para. Ban wak ken ta buig, ban wak ken ta bai dilanti, ban wak. Si abo sa ku mi ke hasi algu, mi ke pa Dios hasi algu nobo den mi bida awe nochi, mi ke bo bin dilanti. Aleluya. Sucederá, bis'é. Sucederá, Sé que algo sucederá. Aleluya. Señor, mi sa ku algo lo sosodé. Mi sa ku algo lo pasa den nan bida. Sé que algo sucederá. Levanta una Alabanza. Djis alsa bo man i djis kuminsá glorifiká e nòmber di Dios. Esaki ta e promé stap riba tur kos. Adorá bo Dios i Dios lo baha ku su presensia den bo bida. Hopi bia nos ta verwagt un hende tin ku pone man. Hopi bia nos ta verwagt ku algu mester pasa. Pero tur kaminda ku nos lesa den e Palabra di Dios, e promé aktividat ta sosodé serka nos. Señor ta bisa, Bati i lo wòrdu abrí pa bo. Pidi i lo wòrdu duná na bo. Awe nochi djis adorá bo Dios. Djis duna bo Dios tur lokual ku e meresé. Aleluya! I sa ku algu lo sosodé ora bo alabá. Algu lo sosodé ora bo adorá Señor. Aleluya! Sé que algo sucederá. Aleluya! Oh, Señor. Nos alabamos, Señor. Tur honor y gloria na bo nomber, oh Dios. Oh, move, Señor. Laga bo presencia, Señor Dios. Yena nan bida, oh Dios. Laga bo presencia haci diferencia den nan curason. Aleluya. Den e nomber di Jesús. Oh Señor, yena nan alma, yena nan espíritu, oh Dios. Aleluya. Algo nobo lo sosode. Oh Señor, bo poder lo wordo impartí riba nan bida. Aleluya. Oh, aleluya. Oh, nan keda keto den su presencia, pero duna Dios tur honor y gloria. Algo lo sosode ora bo tuma e decision di alaba Dios. Algo lo sosode ora bo tuma e decision di glorifica e nomber di bo Señor. Aleluya. Algo lo sosodé ora bo disidí di alabá i glorifiká e nòmber di bo Dios. Aleluya! Señor, mi ta deklará bo presensia di un manera maravioso riba su bida awe nochi, o Dios. Aleluya! Mi ta deklará awe nochi, o Dios, aleluya, ta ta un dorbrá spiritual den su alma, kurpa i espíritu, o Dios. Aleluya! Tata, den e nòmber di Hesus, deramá di bo Espíritu Santu. Den e nòmber di Cristo Hesus, aleluya. Oh, curia la basandere le besia, aleluya. Oh, algo lo sosodé, algo lo sosodé na momento ku bo alab'é. Algo lo sosodé na momento ku bo duna Dios honor i gloria. Algo lo sosodé na momento ku bo alsa e nòmber di bo Dios, aleluya. Algo lo sosodé. Sí, Señor. Sí, Señor. Aleluya. Aleluya. Unshon nobo i fresku, Señor Dios. Aleluya. Oh, aleluya. Den e nomber di Jesús. Aleluya. Señor, mi ta deklará bo presensia di un manera maraviyoso, Dios. Mi ta deklará bo presensia di un manera maravioso, Dios, aleluya. Deramá di bo poder, bo grasia i miserikordia, o Dios. Aleluya. Djis alabá Señor, djis alab'é, djis adorá su nòmber, djis dun'é tur lokual ku e meresé, aleluya, pasobra e ta Rei i no tin manera nos Señor, aleluya. Aleluya. Sí, Señor. Algo suceda. Cambia alrededor de mí. No me importa el lugar, no. Sucederá. No me importa el lugar, ni mucho menos la circunstancia que esté viviendo. Ah, sucederá. Yo lo creo. Sucederá. Tu adoración Sucederá. Sé que algo sucederá. Cuando oras en silencio. Sucederá. Cuando clamas en silencio. Sucederá. Cuando adoras en silencio. Sucederá. Yo sé, Sé que algo sucederá. Yo sé que Sucederá. Yo sé que Sucederá. Porque he visto la mano de Dios en mi vida. Sucederá. Sé que algo sucederá. algu lo sosodé den bo bida. Mi sa ku algu lo pasa ora bo tuma e desishon di alabá i adorá bo Dios. Algu lo tin ku pasa ora bo duna Dios su lugá den bo bida. Aleluya! Danki Señor Dios. Djis ador'é, djis ador'é, djis ador'é. Abo tambe ku ta den sala, djis adorá bo Dios, aleluya. Djis duna bo Dios tur honor i tur e gloria, aleluya. I sa ku algu ta pasando nes momento aki, aleluya. Sa ku algu ta pasando nes momentunan aki den bo bida. Ora bo pone Dios na promé, E ta skuif tur kos pa abo, pa bo por risibí grasia, pa bo risibí tur lokual ku ya E a prepará pa bo kaba. Sa ku Dios lo bai hasi algu maravioso. Aleluya. Señor ta bisa kada lágrima ku bo por a basha, Señor ta bisa, lo bo bai na kosechá. E situashon ku bo yu ta pasando dor di dje, bo tin un yu? Señor ta bisa mi tin control di dje. No preocupa bo. Djis alaba y glorifica mi nomber. Y lo bo mira mi man move di un manera maraviyoso den e situacion. Aleluya. Voy a adorar. Voy a adorar. Bo sa ki dushi ta ora bo ta den e presencia di Dios? I bo sa ku Dios lo move i hasi algu nobo. Voy a adorar. Voy a adorar. Voy a adorar. Voy a adorar. Sé que algo sucederá. Mi sa ke le sosode den bo bida. Mi sa ke le pasa den bo bida. Aleluya. Sé que algo sucederá. Sucederá. Aleluya. Señor ta bisa bo awanta hopi aden. Hopi ta e momentunan ku bo ke laga lòs den su presensia. Señor ta bisa, Mi ta pone un shon riba bo bida ku por ta hopi no ta komprondé, pero hopi lo wòrdu toká dor di esaki. Señor ta bisa, No pone limitashon na bo mes, pero permití mi hasi algu nobo. Permití mi hasi algu nobo atraves di bo bida. It's been too long, it's been too long, hallelujah. Awor t'e tempu, awor t'e momentu, Señor ta bisa, laga los, aleluya, i permití mi, permití mi ministrá atraves di bo bida. No di e manera ku bo konosé, pero di e manera ku ami ke, i bo sa esaki Señor ta mustra mi. Señor ta bisa laga los. Hopi bia bo tine i bo ta mira bo mes den dje, pero na e momento ku bo presenta bo mes, bo ta kambia i bo ta drenta bek atrobe den e rutina. Señor ta bisa laga los n'e bieu i permití bo hiba bo na, permití mi hiba bo na e kos ku ta nobo ei. Pasobra e nobo ei lo hasi abo liber, e nobo ei lo hasi otro liber, e nobo ei, haleluya, lo tin trese algu nobo serka esunnan ku mira i skucha. Den e nòmber di Hesus mi ta lòs ku e Spiritu Santu riba bo bida, un unshon davídiko riba bo bida, haleluya. Lo bo baila, lo bo dansa, lo bo gosa den su presensia i lo bo ta liber pa bo alabá i glorifiká e nòmber di bo Dios. Ningun hende sa bo situashon, ningun hende sa bo dolor, ningun hende sa bo strijd, pero Dios ta bisa, Ami lo duna bo bo libertat i bo goso lo wòrdu restourá den e nòmber di Hesus. Aleluya! Yes! Aleluya! Den e nòmber di Hesus. Den e nòmber di Hesus. Aleluya! Bo sa den e momento ku bo tin ku lubidá tur kos. Den e momentonan ku bo tin ku lubidá. Kiko ta bo dolor i bisa Señor Tata mi a bini pa mi alabá i glorifiká bo. Aleluya. Gloria, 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 gloria. Señor ta yama bo pa kosnan grandi i maravioso. Señor ta bisa, no tene bo mes limitá. No limitá bo mes. Tin hopi den bo, Señor ta bisa, mi a pone. Lo no tin kandela pa destruí esaki. Si bo tuma e desishon pa para pa mi, Señor ta bisa, lo bo mira mi gloria a traves di bo bida. Señor ta lantando un ministerio ku poder, un ministerio ku outoridat, un ministerio ku ta move mas ayá di lokual ku bo mes por mira awor aki. Señor ta bisa, unda ku bo bira, unda ku bo ta, hende lo aserká bo. Tene kuenta ken mi ta manda serka bo i ken ta bin pa hòrta, mata i destruí. Señor habri su wowo spiritual pa e por mira bo gloria i bo gracia. Señor den e nomber di Jesus. Señor mi ta ungi su mannan awe oh Dios aleluya. Tata mi ta ungi Señor su curason, su lepnan oh Dios aleluya. Señor for di e tempel aki lo sali alabansa i adoracion pa duna abo honra i gloria. Den e nomber di Jesus. Mi por haya e worship team hunto cu mi dilanti aki nana? Tur esnan cu ta forma parti di e worship team. Haleluya. Algo suceda. Haleluya. Que algo suceda. San tene mas di otro dilanti aki na un momento. Con mi alabanza. Aleluya. Que algo suceda. Aleluya. A través de mi adoración en espíritu y en verdad. Que algo suceda. Aleluya. Es que yo provocaré. Gloria, que algo será. gloria, Que algo gloria, suceda. gloria, Cambia alrededor de aleluya, mí. Cambia aleluya. alrededor de mí. Oh, No me aleluya. importa el lugar. No. Aleluya, No me aleluya. importa el lugar. Señor ta bisa mi ta hiba boso na un dimension nobo. I e ta kuminsá awor. Mi ta hiba bosan na algu nobo ku ta kuminsá awor. Señor, mi ta papia palabra di kambio riba nan mentalidat. Mi ta papia palabra di kambio den nan manera di perform. Mi ta papia kambio, Señor, ora nan ta ministriá, nan lo ministriá bida, o Dios, aleluya. Nan lo ministriá goso, o Dios. Tata, na momento ku nan ta aki riba pará i nan ta ministrá, o Dios, aleluya, algu nobo lo sosodé den bo kas, o Dios, aleluya. Mi ta deklará, o Dios, aleluya, kada palabra ku wòrdu saká for di nan boka lo tin poder pa transformá. Kada musik, o Señor, kada not ku wòrdu toká, o Dios, aleluya, lo toka espiritunan, o Dios, den e nòmber di Jesus, aleluya. Tin poder den boso ministerio. Tin poder pa trese transformashon, aleluya. Ku na momento ku boso ministria, aleluya, lokual ku ta e palabra, lo no tin ku hasi esfuerso mas. Pero ya boso a settle down e lugá i krea e esfera pa e Spiritu Santu por move. Mi ta los e Spiritu Santu riba boso bida ku unshon i outoridat. Boso lo ministrá den tur outoridat ku Dios ta duna boso. Kana den su stapnan, move segun su espíritu, pa asina boso por mira e palabra aki bira realidat den boso ministerio. Despues di djawe, no djis bin presentá. Despues di djawe, no djis bin kanta, bin toka, no. Despues di djawe no djis bini i bai, no. Boso ta e arma pa por move aki den. Boso ta e promé pa kuminsá e kareda i boso ta e lastu pa bandoná e edifisio aki. Boso ta e promé pa habri kaminda i ora tur hende bai boso lo sera bèk atrobe. Aleluya. Tin poder, Señor ta lanta boso den autoridad awe. E ta lanta boso den poder i outoridat, i lo wòrdu agregá na boso no un, no dos, no tres, no kuater, no sinku. Señor lo sigui agregá na boso mas ku esaki. Kada unu lo tin su funshon. I no un funshon pa awe ta un beurt pa bo, otro siman mi ta liber. Boso lo ministriá komo un tim kompletu tur tur sirbishi. Tur sirbishi boso lo ministriá. Dikon? Pasobra ta un tim boso ta, i algu nobo lo bai kuminsá sosodé for di awe. Mi ta profetisá esei riba boso bida, ku algu nobo lo pasa i lo sosodé. Mi ta deklará poder, outoridat. Señor ta bisa, Lo mi pone palabra riba lo bo lepnan i lo bo no keda ketu mas. Lo bo papia, lo bo instruí i lo bo duna direkshon, haleluya, den e nòmber di Hesus. Señor ta bisa, Mi ta duna bo outoridat, mi ta bisti bo e mantel awe nochi, haleluya, i den tur outoridat i guiá dor di mi Espíritu Santu, haleluya, lo bo duna instrukshon den e nòmber di Hesus. Haleluya! Oh! Gloria! Haleluya! Oh, seterele Mesías, haleluya! Sucederá. Mi ke pa bo sa djis hala patras, no bai, estrechá boso mannan, haleluya. Sharmi. Sucederá. Sucederá. Mi ke boso stretch boso mannan na nan awe nochi. Aleluya. Mi por haya dos lider di iglesia. Aleluya. Oh, Shanteria, Sandra la Basai. Aleluya. Gloria la Bashandara la Basai. Aleluya. Gloria la Bashandere le Besikera la Basai. Mi ke bo estrechá boso mannan na nan awe. Aleluya. Den e nomber di Hesus, mi ta deklará e presensia di Dios riba boso bida. Release your spirit, Father. Aleluya. Sucederá. Sucederá. Sé que algo sucederá. Den e nomber di Jesús, mi ta deklará gracia i misericordia. Aleluya. Aleluya. Por ta boso no ta comprende algo. Boso a sinti mi apartá for di boso den e lastu temporada aki. E tabata duru pa mi. Dikon? Pasobra Señor a bistra mi un kos. E woestijn aki, boso tin ku pas'é boso so. I ami lo move den nan bida. Pero Señor, nan tin mester di mi. Señor, nan tin mester di un brasa, nan tin mester di algu. Haleluya. Awe mi ke bisa bosnan, tur kos tin un motibu dikon. Mi stimashon pa bosan no ta ménos, al kontrario e ta mas. Pero mi sa ku Dios ta hasiendo su trabou den boso bida. Aleluya! Aleluya! Sucederá, sucederá. Sé que algo sucederá. Cuando oras en silencio, sucederá. Cuando clamas en silencio, Aleluya. sucederá. Cuando adoras en silencio, sucederá. Yo sé, Señor lo hasi su trabou. Yo sé, Por ta boso a sinti manera kos ta birando peor. yo sé que Pero tin momento ku Señor ta buska. he visto la mano de Dios. Fiha boso bista riba mi i boso lo wòrdu yená. Fiha boso bista riba mi i Señor lo guia boso pasonan. Mi ta deklará awe nochi forsa renobá riba boso bida. Mi ta deklará awe nochi riba boso bida. Goso renobá meimei di sirkunstansianan aki. Aleluya. King, and something will Aleluya. Aleluya. happen. Kuantu di nos ke ku algu nobo lo sosodé? Kuantu di nos ke ku algu nobo lo sosodé? Por ta dos personanan, por ta anda mira mi ku nan, e personanan ku ta mi primonan. I mi sa ku nan a pasa dor di momentonan difísil. Pero den laatste temporada, mi tabata manera un sosten, pero Señor a bisa mi hala atras. I mi no por a bisa nan nada i simplemente hala atras. I konfia Señor pa algu nobo. Pero awe, awe mi por bisa. Señor, su plan ku boso bida ta mesun kos. I manera mi a bisa boso for di un komienso. Señor a kuminsá ku trabou di nos famia. E ta fiel i hustu pa kaba kuné. I mi sa, i mi sa, i mi sa ku lo hasié, aleluya. Mi sa ku lo hasié, aleluya. Mi sa ku lo hasié, aleluya. Sé que algo Sucederá, sí, oh Dios, sucederá. Proklam'é ku mi anochi, aleluya. Sucederá. Sé que algo sucederá. Levanta una alabanza. Sí, oh Dios, aleluya. Señor, bo ta duna nan bida restourá anochi. Señor, bo ta supla rosea di bida anochi. Den nan, oh Dios, aleluya. Den nòmber di Hesus, aleluya. I restourá nan goso. Restourá nan goso, Dios. Den nòmber di Hesus, aleluya. Aleluya. Sucederá, sucederá, sé que algo sucederá, sucederá. Si bo kere bisa, sucederá, sucederá, sé que algo sucederá, sucederá en tu vida, en tu iglesia. Si algo sucederá, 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 sucederá. Sé que algo sucederá. Dios ta duna boso forsa pa sigui avansá. Aleluya. Kisas bo manda na Señor anochi, aleluya. Gloria. Mi sa ku mi Dios ta poderoso. Mi sa ku lokual ku el a papia anochi tin un motibu di kon el a papia. Tur lokual ku lo sosodé den e tent aki, lo ta pa honra i gloria den nòmber di Dios. Algu lo kuminsá, algu lo start, aleluya. El a kuminsá for di abou, Señor ta bisa, no pèrdè speransa, pasobra ami ta Dios. E Dios di ayera, awe i pa semper. Ami ta e Alfa, ami ta e Omega. Haleluya! E ta e Dios poderoso ku lo hasi su trabou den boso bida. Señor, awe nochi toka e bida di kada persona ku por a skucha bo palabra. Señor, mi ta deklará un komienso nobo awe den bo kas i den bida di kada un di bo yunan, den nomber di Cristo Jesus. Amèn i amèn. Haleluya. Haleluya. Kere pidi ushernan den mesun esfera aki si nos por a tuma nos ofrenda. Haleluya. Dios bendiciona boso. Que algo suceda, suceda con mi alabanza. Yes, yes, yes. Que algo suceda a través de mi adoración en espíritu y en verdad. Que algo suceda. Aleluya. Es que yo provocaré. que Aleluya. algo será. Awe nochi mi ke bo djis alsa bo man i nos ta ban konfia Señor tin un persona Clarence Frutal ta e nomber. El a bira malu pero nos ta konfia Señor pa algu nobo. Tin poder di alabans, tin poder den alabansa i tin poder riba nos lenga na momento ku nos trese nos petishonnan dilanti e trono di Dios. Amen. Señor Jesus mi ta yama bo danki o Señor. Danki pa Clarence, oh Dios. Caminda e ta, oh Dios. Tata, bo ta toca su bida, bo ta toca su alma, bo ta, Señor, bo ta rehabilita cada spier na su curpa, oh Dios. Aleluya. Tata, nos ta declara den bo presencia awe nochi cu algo nobo lo sosode riba su bida, Señor Dios. Aleluya. Tata, nos ta reverse cada atake cu por a bin riba su bida, oh Dios. Aleluya. Nos ta declara Sanashon kompleto di kabes te su plan di pia den e nomber di Cristo Jesus. Señor, abo hasi algo nobo den su bida awe nochi. I tata tambe mi ke presenta Señor Pastor Marlon i su kasao Dios dilanti di bo trono. Abo warda i proteha nan. Sana nan, o Dios, aleluya. Kubri nan bou di bo sanger presioso, o Dios, aleluya. I Señor restoura nan, o Dios. Duna nan forsa nobo, o Dios, aleluya. Ningun arma formá kontra di nan lo no prevalesé. Nos ta deklará i kere esei awe nochi den e nòmber di Kristu Hesus. I Tata, tur simia ku nos sembra den bo Reino, Señor, nos sa ku lo duna fruta. Den e nòmber di Kristu Hesus, bendishoná e simianan aki awe nochi den e nòmber di Kristu Hesus. Aleluya. Amèn. Laga nos duna ku goso na Señor. Aleluya. I mi ke anunsiá tambe. Aleluya. Sucederá, sé que algo sucederá. Mi ke anunsiá ku pa djamars aki lo tin estudio bíbliko mitar di ocho di anochi. E estudio yama Skucha, Studia i Siña pa Sirbi. No perde esaki, wak pa bo tei. Kòrda nos ta papiando di nos ta ban krese tòg? Nos ta papiando nos ta ban hasi algu diferente. Lokual ku nos a hasi promé ya, nos a floha, nos no ta hasi nada, nos ta gewoon chel basilá, nos no ta hasi kos mas. Amèn? Nos ta laga e kos pa otro otro hende. Amèn? No, mañana. Un sirbishi tremendo asina ki anto boso ta no ruman no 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 wak bo ruman bisa bon bo kuminsá asina aki si kambia koi si kambia kos bon bo kuminsá asina aki djamars mitar di ocho aki nan nan mi ke mira e sala aki yen anto bo no ta bin bo so bo tei bo ta ken ku bo haña kanti kaminda e tambe tin mester di palabra di Dios pikie bo bin kuné. Skucha, studia i siña pa sirbi. Nos ta ban hasi un kambio den e kas di Dios i e ta kuminsá aki riba i e ta sigui pa aki den. I ora nos hasi e kambionan aki, bo ta kuminsá duna Dios onra i gloria. Amen. Haleluya. Mi ke pidi bo lanta para. Pa mi tabata un honor di por a sirbi bo awe nochi. Duna Dios honor i tur e gloria. I mi ta en espera di un bia mas atrobe di por kompartí i mira lokual ku nos a papia aki kuminsá bira grandi den e kas aki den nan. Algu nobo ta kuminsá sosodé. Mi sa ku Dios ta bai hasié. Mi sa ku e ta kapas pa hasi esaki. I Señor lo agregá miles i miles mientrastantu boso ta obedesé e Palabra di Dios. Haleluya! Tata Santu, mi ta yama bo danki pa bo iglesia. Danki ku bo ta bendishoná nan, Señor. Abo ta yena nan alma, yena nan kurason, yena nan bida. Algo nobo lo sosodé na momento ku nos tuma e desishon di alabá i adorá bo. Algo nobo lo sosodé na momento ku nos tuma e inisiativa, o Dios, aleluya, di inkliná nos mes dilanti di bo trono i rekonosé bo komo Dios riba tur diosnan. Señor sea bendishoná awe nochi i Tata bendishoná bo yunan. Warda nan entrada i nan salida. Ku Señor wak bo ku wowo di kariño i Señor resplandesé su gloria riba bo bida i wak bo bai dilanti, krese den su presensia i ku lo bai bo bon den tur lokual ku bo proponé bo mes pa hasi. Iglesia di Dios sea bendishoná dje nòmber di Tata, Yu i Spiritu Santu di Dios. Amèn. Dios bendishoná bo rikamente.